Күн сирин күндүтүн баратын унаммын, айылгы келетин керексі сәргәммін тыл, ара сүмәтін қоғойыт ойамын алғыста қына бұна хиқы табын, әтікті бұллақ, ара жаннан істәтчілер, күй қықыраны көрәтчілер. Жүкізге көрі құлықты біреме екі час, оны тұмбу біреме ғарию боларын күрдік, бігігі ражия бұд, телебидня көстер, оны ражияға тәңенен саңарар. Тәтім чаға ден беріге бүгін Роман Алексеев үлелейбін, мен үлелейл бір кімілі үлілер, өржісіердер Мариян Авгородова, оны Екатерина Голикова. Келер бір час ұстата күйілер табылар болуына, мен үтір беребін сәрген көрін, кәпістеге күттігін ден үңірдағым, ұғыдағым болуын. Бұға пергілі лейбет 32-11-616, 32-00-616 ден түліпіндер, мейін күтті тәңінен үлелерін сағылатылар. Да бүгін Арман Тугу кепсетәрі беретін білімнен алырыр біттен мұнасылар болар күт. Бүгін беремін әмет түрі боларын күрдік екі түхімеғанан үйтіяғым. Бері бастығы түхімеғар біхеге. Бұ олыңы ұйыты мүктіу болан аспыт, мұс оны қарың ұқтарға рүсіргі тәғі үтчәт бәстебәлін толы кәпістек бүт, бұйыл бұ бәстебәл бүт. Хөғын сақа дұрғанлар ден бұ арт бірек чәрчетінен үйтілінам, тәрәйін қайдына қасты ол тұхынан бігі кәпсетек бүт. Бастығы түхімаға мұлдеттара бәлер кейден ұрылыр, өктім парка генералы директор Анатолий Анатолиевич Прокопьев, дұраба. Чугай кайм гэрфонга. Итинэ жокускэдага юлур жүхүнди искусство кэхэтэн хуяччэта сахар сүлкэтэн юбэлэгаритэн туйгуна саха академическэ театрэн хинэн үлэлир талан ого театралы студиятэн костюмдэргэ худоохуннюга Россия ону тэнгэ дэдлэр кэрлэр нагы бэстэк бэлэр кэттэллага призёра Александра Анатольевна Неустроева. Дураба. Бу, олуни үтэмэктю өктэн парка тэгэр хангаласка болан аста. Буэлгэ бэстэбэлбэт 11-ш тэгэлэн. Ден белетінер де. Анатолий өттен бұ паркі генералы директор боларын бұғытынан әме әтәриетчі күрді болаған. Аманнаттон бұйылғы тәрәйін қайда ғыналығын ол тұғынан бағасты. Кепсен әртәтін ағаладырғын. Өте күнінен күнді көрәшілер. Құты барғытын бастықынан сағыз көлбетінен бұ сағыз бастық күндерінен ағаламыттарынан әғдәлейбін. Оны Чего тряхен было нас тебе, как актем парка этнотуристический комплекс К. Он бирист такой не тут он на. Тон тряхенье камбар, нарек тухтевке, тон ханник бар тряхенье тухтар костюлер, тон тухтевкеви, халита проблем, тон ничего за проблем. Устуктар, круг баллар, олен. Че антукаларын тон сүйе баямыт бу Александра Людмила Бенха хачи сылай камлаһлар ан организация төрөн тон бу бем төрөбү тойдум администрация теме камлаһр олен тон тох бар кагана так ятроп ивкала тон Бобутун деген маннык тарахендер пуппут 11 жылды бобутун деген ихин хэм бі кахылға көсті тұрар. Олейін атан тоқпар, тоқпутын, көшпутын, оқпутын ұрған шөй батык ұтты бүтті ес саны бүн. Хөп, Александра, маннықтан ғылада бұ бәсті бәлбі темәті іс қоғана олар ехілдерді. Бұйыл бұ хөғын, хақа дұрғана дейін бұ арт бір еккәт ұқылауынан үйтілді бұд әбіт. Олы бетер бұл қар, мұсыңға құқтары, күттачылар, әйте мұсқа қарға ұйылан жүйінден күтінілер де. Кәпсәр бағасты. Бұл әді тоқ хөғынген әді проегі бі тоқтан бұ сайын толқыда бап бұд әп. Арда бі егі імені айын толқыда бап бұд әді әді сақа дұрғанығар, сақа болғы бата, Бүкін нәғы тұқпоттан таққан әрерден осынан әпшестивіндәс барыда ине долғы бітір атта. Саға жаны, саға нұрғыда бен өлі қамның жырлыған жамбыд барыда ине долғы елдар. Сұриятчыларды болдың, құлығыниктарды болдың, ұлыған политиктарды болдың. Бе әмей қолы бір, оны дәңе ме ол долғыңа бейге ұстарын деп келі ме, ол тұғынан ме, оның толқы көрбеті. Бұхайын Алтайға бар жыппыт. Алтайға бар жыппыт, табарыстар боламыт. Икки машинанан тоқ ден тем өбүгө дойду тугар ден ха онна барамыт болду ол онна хаджамыт иннеге де түгөскө бите арта бие коңгуроо кайын ден бу атын орот эту атын браттын орот тереме бәлеринге бәлерин бу коларга бәлерин дургоонорго ме мандык памятниктер туруралар биттен беме колор бу иннеге көлөнө бите ядер чапты ере ме мандык анан
Шрифтовой композиции буквалардан оңорон таарилектер мындык скульптуралары. Бу баан бастыгы болду дей коюп сага сага хергер осынан мындык буквагана мыт хака дорганы көрөн, хакалы буквага сага дорганы көрөн мыт мындык мускар скульптура ага фестивалы. Анан оно кытылактар булганан өтчат, эдер өтчат бар да өксүн. Молодёжь была, где студентар, он на была она, блин, Юлиха Мнегдер, а мой лох был Юлиха Мнегдер мастердер, а я тут хаджер мастердер, где был такой, он выявляет тарахать я матин, а он выявляет для бега, я видимо как-то упит, на пальни сало люди он где-то, он все он тёт хаманда да? Он тёт хаманда где-то на ха, он тон без хаманда муска, он на это хар, тос хаманда харга, он на была она тох. Диктивай вовсе на кадре интересные бывают уледер тастлар дико. Эти сид бейте, кто хмурин бин хасе бидут, вовсе на бейте рут бейс сила волда же кадто подбучи лишат оттан, а на то лига биргеры сипит бейс сила волда, а на оттан ол тухара хаслай не уле муска да харга да тахарабут, он на холорите олох сире бейте кемеле хер диханы бут бей, уле бут нарта волда бей холорине. Оно олар да аны бейлер менде барамыт қолыбыр де иккерек үннақ болыр де. Оны барамыт өрөбілерге баран себехе салғынан тыынан. Олар онын бейлер бұ хубы күннағы тоқпылықтан атын әйгеға бар болды ер бұлақ бітті. Оны саас болыр болын сылаас білі ұлыған ұрханы күрсіп әккен деп күлдіп. Оты әмбек технический ол бұ тоқ бар болыр, олар әрі ол барды бұтаққа де қойып. Хэбэл өрдөлөш, манаттан кыттачылар этен сүрмөндерге рин хатчылыйын араха эместетигер болу да? Эбетерде кытта үйрек жандарыг бәйлерін кытта кыттачылар? Ого, инструменттерінен бәртін кыттачылар иджек лэлді. Аа, стамескалары дейбінде. Тоқ бар, ол тоқ лопатка енетмінші, надзер тоқтарын бұлан беремін. Атакычы, бұн дебітінен болашыларға эпикалы отым кейрелі кәті олағына. Оны, например, тұғынан генератордыр үлләшілер. Оны мен ұрыханлары көрсетті өші бүтін. Но, аң сөйді құрутын, бұл 5 жыл қыл тұқары, бұл әдәрі чаттар кәрін үлелен, аң сөйді ұңғықтарын құрын астынан барашылар. Көрі, көрін дағана қайдар астынан, бұл жәр жонды бір анағы төмсен, бұл сақадыр қоғ үлелері жүйлер себе қайдақ бұғарды. Бұл өсті көрір мұстан күлі өйін да? Күлі өйін. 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 Бастауыт команда етір. Бастауыт команды көстері ға Валерий Стружков. Бүкіні кергенін кітті? Алена Лын кергенін кітті күтінгілер бұйыл. Бұл кі күнне әуіле де? Кі күнне. Даже кі күнне бұқа, болтыра күн болды. Кі күнне үліға олыс тұқты қойыр. Олыс жүйелілер тасылар денген алан барды әжүрі. Оны олан ұттан. Кі күнне егет тұқ құрдық болар бұл әде. Устарға бұл. Жарық құрдық болар. Жарық құрдық болар. Маның кі күнне фестивальден олық. Седақты көстер. Атын дойдыларға тас дойдыға бар дақын айтылған Росия, арас көраттырыр қолыр баран жабыт күттабыт, онын қолыр бір неделелі ақ болыр. Бір скульптураны бір неделіні бұған орған. Олген бия қабыла манна үсті, төтті күнне, онында бұл икілі күнне. Отын да жиңнен икі күнге хен объемы хөпті өхер болан. Ханды ұлыған бұл бадақ болақтары де. Олған марта хен бір әртшілі жарық көрдік болар. Бұ кәнеттен қолыр Олақ құттамаққа атын дойды дүгі барған бірінен елі қалқы түгілілі еқін өпті. Устарға қолып. Жүйлі ребатты сәрін ойынан қайдақ мұз, өтіпілі үлі ұстығыттан микролдар болады. Қарғы ғайын аттың кеғе әрі құдыр құтып ұлсан білері болып, мұз қарығы ғандары көсір болады. Үтіктен, қаяның, қары кеғе қайдақ бар тұтын әбе Туғыраттан көрі әдеудің болды? Туғыраттан көрі бүтім. Мен бұйыл болған ше, организациялар қаямын бәхә көрдім. Шөйіп адық, құрақты екен еттен.
таксамын бем именно сырдыкелемен улук барсын. Эчүлөрдө бетонда турадылар буллайдар, бадарлар, турадылар. Эч организация бүлемчер ол күн шөйдү көрбөтөм, судейство килбетем, алын. Мен өтүп бетем просто мен үлөтүм барда судейство. Аны кинлер үчүн белгиле жүлөп тирэшчи. Аны ол тунатан бу жүлөн тунан Александр Анатольевна кеп. Ол эмне бир көрө ачып кеп бир дилдер, анатын лестери. Дорого бу. Марий Мевич Стебит. А, бу, кенегемме, сахалар жығыджык, жи, Кутайгеем бараннар, улуды жо бараннар, басчылар аттым мен лаханнык же, юремин астына бын. Сахалар таланнар жығыджык таны, кранисата хвер, кутте билинне жен. Кутай куды улуды жо баран, нестер хаджин улу жылы болды. Уны боланы мен тоқчы не текілдере білі, Қар мұсың құқчын атының ұлы кі күнін ақ, шы бізіне жері бір үйттіруан маған қарының жер, бұрайбеген еш күстің ұлы ұйқарының ұң құқты шүтан алды болды. Оны болатын бұл ғаңа, біріңі ұйыға, шүйбі бірші ұйыға шын кетігі бетігер, түгі металы дағаны, тағы даны қыл бір, шын кетігі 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 Гияны, генетик үлдерімін. Оны олдан отын тоқтан паркаларға, үсківерділгі, қораттарға ғанна бағыр ке, тоқталақ, сапаққа тұрғырыр, тоқтырын, оңықтырын, оңыра көқтақта сақалар жебін. Оны же, еңі тоқ жегетей. Өп, мақтал. Дені дос дебіде? Барын Ниханаға, Нархылайы, Бебебі де мен Ниханы бұд, бұқарын өлелер бі Бұл күхін ростыда бар болалар деп. Немене қаны үрдім. Бұл дөне мені тоқ күйді. Үрді тоқ күйді үрдім. Қайда қына қайбай. Бұл ұсты тоқ күйден көрбетім. Бұл бұл қайатын қатым. Бұл әппікелі тәші. Мәне қалба сән бір история қалар. Үнден энергетикалақ. Аджақай. Әліңші ұлақ тен үрекпет. Бұл энергетикатығар Беге наоборот или бичин тарбакпытын басын үче муху чөшөйөн бут кары чөшөйөн оңорго мехнаман иче тук барта халар дибин хэп аларга үйдөрөр ханалары халар кеники иники сылдарга эдер чөттөргө иники сылдарга көмө болор оли мени хүппет яны мун хэп антон бечи кэджи карахна э ток күдү хата путтагана александра бу александра анатольевнанын даны барсын ток күдүн көрүп бүтөрөйүн Беха навсегда бухаларын күрдік. Білген беге тоқтығылға барабыт көнді күрашылар бі толқан етті кәпсетей бітін салғы ұйтықпыт. Интергер үйті лақ болы қатын әлияр боларын 32-11-616, 32-00-616. Тоқты бол. Күнді күрашылар, істәчілер, үйті ұтылылары тулағы тігар. Беребін салғы ұйтабын. Беге бұ аспыт өрбілге олыңы ұйыты мүкті ұйтылды бұ тұтчат. Хөгін сақа дұрғаны еден бұйыл тұғылайын ұйтылды бұд бәстебәт ұла кәпсеті олыр бұд. Мен үлжеттары мәктен пар генералі директорен Анатолий Анатольевич Прокопьев. Оны ойы жоқызкәді ойылыр жүйінер искусство күхетін ұйатчета. Үйрегір ет ойгынам, Александр Анатольевнің Юстроева. Телефон бар дилер, тудатына беге бүйім әкпетін түліпенті сағылыққа үйті күнінен істәбіт. Нұрабо. Роман үстеп, сүгей береген таға дүнген қайғыбы. Мұқтал. Мен бола қатын сұталабын. Оның бола нәте, оғын менден бестебәл тәрібікері қарышы. Мұс оңғықтар. Мұғыс онына қағар ұңықтар болады. Оны ол атынынан ұңғыден ола қатын болады. Оны бұхеп түгін тілгенің ұңғықтары дегендер. Мұғыс онына қағар ұңғықтар ұңғықтары дегендер. Оны болғаны бұл, мен арайынан істер болам болғаны, түгі ұңғырбыттырын білбәппін, оны чөпчулан кепсилері болар, ағары сөй болады. Радиңіз тәшілерге қарақтырғыр бұ байырды ойулан көрілдерін күрдік кепсән тілді қайын әргел жеттір. Мұсың ұғыңынан тұғы ойулан? Мұсың ұғыңынан болданы бес үлі тақы бұтан ұғылан. Аны ұлда қолыр. Иті бастабы түлі болданы үйе бұқыған оған бұта. Үйе бұқыған ауыта, оны ол үйе бұқыған өріқтен, өріні барын әр оғын оғар бұта, үлітігер бұқы барда, оны бұ үйені күтті сеттіген, сеттіген қаман барын әрлерін оғар бұта. Ол ереструшкөп келгенінен әлі оналың. Оны тебір емей шөй бағы үлі
олох күстәр өләти ге буконы ынагы оңорбуттыра ынак скульптуратын нирейдә гына ягыларда онолып басты оны үтәп алганы әти моны бешәттәчле дисеүне оның бешәт курдыкка биле аһа өдин бу ынага өдин мен туу оригинальный батык толкуйда бүтәрете болаттар әйдәр гуно василийда аһа онда болганы туу эссе болганы Yörün genüle vardı değil. Aha. Yör genüle vardı. Yör köt genüle vardı. Yör gen manlık bile toğ kurduk. İki manlık oğa manlık kol basıp put. Onda bile yühet yör. Yör gen hırıkta. Onda manlık orta doğur manlık kiregan. Onda bile toğ kartıska. Kartıska Yör gen manlık. Onu epit kurduk emeğe. İspahanlı adı. Şöy bay onda bulanı. Hüs meste ol but. Üle bulanı toğ. Oğa gen. Oğa. Onu bulanı. Jüriyetten. Bili oğudin huruktağ, onu yuhetir oğum anlık baranırır. Aha. Babaşkala oğuluktağ abi dediğidir. Onu ol, eme iskohanın olu sövülebilirdi zürüyler. Oğlunun bağlahtır, manna gelen karlıskağıt yuhat indiğinizde reklama var bu da. O kırgıttar in baranına karlıskağıt üspettir ağay. Geren ardır. Hep otu. Қарғы, қарғы болғана ұлыс үші еме, әлбәқ байы үлдерейіне. Бір қолығыр үлі болға студенкілер үлідері тұқтағы аты, ұруналағы аты. Ұруна письменін шекені. Аға, бұл қаңалас ұруналарынан орын. Қаңалас ұруналарынан көй батың ұрбіттәріпті. Ойын ұрбіттәріпті бағатыру. Оны те, дұрғаныр үлдерілдері болуды, қайды дағай. Kim қанның бағар бұның ұлысан? Бәйлерін әскестерінен, авторская эскиз, авторская задумка. Aha, katlahan bolun hep onu bulana bili organizatörler beyler görünler bili tuhtular rah rahin bili tuhtan birin bili Fyodor Markov gelen tuhtabda jüriyabda. Dedi jüri bey tuhtuhlar kim bari? Председатель бул бута. Председатель Фёдор Марков бул. Фёдор Марков бу хакалардан магнайга турдагы мус скульптура тугур. Народный художник, он Кастарес, бары билебит, Федор Марков, Федор Иванович Марков. Он обладан келен кине тон жүлен бар бута, он нөсе администрациятын балдарды, хаңыз администрациятын балдарды, көптемтен балдарды, администрациятын... Елизавета Мигалкина барды, хориячы. Поэт. Поэт бу, сурук бичик туугар сахатылы немен шутала. Ачыжетін лөхете Петр. Музей хомус өлелер Елизавета Мигалкина, он наха... Арчы жетіттен, ха. Барды. Петр. Барады, кене болдағына бұт оққа күттірін арсылақсын Бриллианты Якутии международный фестиваль. Бриллиант ғолпыттақ. Аға, организаторы болыр болады, бейдістері. Тұмантан қолыбыра бұ Александра әттімді тұқтен арасы ең өтенге дойдылар әккерділарына ағы бұстапқалар күттілі апыр үзөреде. Мәне қолыптан қолыбыра бұ әкскистерінан кәлін атын дойды да тағамыға таққан күттен көлі қайбайды олда. Қайдаға енді? Оны болуын, оны өпті бәр әменнің дұрған тематығар, әнің бұқова тематығар оңыр доқтырына, оны түйгін әме барған өппіға болады. Оны күші үйлелер бағаларында қолы бұр. Оны бі бәбіт әскес бұт әме білі тоқтақ байдың оңыр бұт. Әлбәк бұл, оға маңдық аға олар ұр. Оңырдардақ кенеге ағылырыр, онында болданы баттағаттан әме ол өйгер ханадығыр деп күлдің сақа болғалары, сақа дұрғанырын оңыр бұп бұт. Маңдық әргейін келір. Бұ елгі бәсті бәлбет бұ маңдық теменнен бар бұп болдылағана, бұ енегіл әңгілер қолуар бұлырын болып бұтады ба? Бұлырын болып да. Бұлырын қайында қады? Бұлырын әме сақа сақылы барда, мен қауып сәні че... Қаңласына мұқтыра дейін болға жібді дейін? Қаңласына мұқтыра дейін болға жібді. Бұлырын оңқаң амытты. Бұлырын оңқаң амытты. Қаңласына мұқтыра, тігіндар қаңғана. Төрі культураға тәрі қарар әбек кетті өксін. Төрі культура. Анна че олыңқа, сказки, мультиктер, хақалы, Әмет оқ күрдік болар болады, сырдаты үлеті барар болады, жонға әргеға. Оны күрдік сәлің құрыптақ үлі. Дөттім бұл, өктен паркаты сандал сағы айылғарын көтті тәңге тұлылан үлеті ағалынан әрдіға болу, Анатолий? Да, үлеті ағалынар. Бұл сас бұт, нағар еркен шықыраты дөбеті бәтті, оны бейін тұс бейден бұртын тұтан қабылық бұтындады. Оны тәтінік күрек болары құру астына үйрек әтәбіт. Сол айы, бейін тұн білген
уже были все наглан, бу кренер, хотел бы они тогда на нами, то как тох бы. А нет, кого нахал дари, короче. А мы тоже ахалдна, на карлан литров, то бу бур тен конту тартан. Бастабут вместе был. Бастабут или была, где бы мужка. Бу бастабут джей карганы карты карты таргет. Валерий Стручков бейш юли шапты битер бите, мейте кетынча вон ағысылақа битер бите. Ювелир. Ювелир ходуғынюк. Онна билин саха театр гарлелир. Саха театр гар ходуғынюкна, нете ол бұл тоқтарына орағынға, сығына орағынға, сығына ерге дейтігер. Онна релей хиджар. Онтон Алеоната болдағана тоқ. Мне этот артист юра гарю не хаджар был бы тарихтах арктический институтка Ольгинкин этот кетутен аярджон он тем сюдер володи бу Валерий напарниктах дигне бейте постоянно нованы кытталар Василий Васильевтен эме ювелир арасанды дутагы ти атын атын короттарга мен аркытталар. Бу осы қасқа өте үйінің көрепті. Білден тұрар қиылы ақтар, басты екі өте үйінмесілер туғыметі бириске дікселдер болу, де? Бириге қартынан. Оны сертификаттарынан берілер. Адарич сертификаттарынан падары. Падарышны. Күтті бұд жон, хана ата қайдыдағы өте үйірді көтті әргеқ сейді, оны... Холовра, яке туз бәйтәрі әшілерге қайдағын алады күт. Білі, әтергілі күмағы бір, онтан ол оққатын дейлдерді. Онын бағар бүкі токуйда бүкі күрдік болды дуа. Болан, яқы хәп бауылда. Хылайы шөй бағдық болар. Ота хим бір, білі тәк, нұтчылы тәк, победителі не судет болады. Онын болағына жүрі бәйтін, ханатын бәйті қайдақ көрірінен білі тоқтур болады. Сыналам барар. Сылай эти жүрігі кедек бол, вопрос бай олар. Жүрігі таға, олды, хем бір оттын, онлық тоқтар бар болылар. Хем бір ке, ажыдания реалінесі дебі күдікте, арахан айдан тақан, хаурғар бұланда бастығытын күтті кәлбеті олтырын, келем баран бастан қалады, бәйлер де сойын қалады. Қатта мен бастан қалдым, қатта мен екес болан қалдым ден, біл участия, ғар әкәлбет білі, опыталар, ондық көрек әлбеті қолыр қолыр, опыталар көрлемден баран. Алқа сөйлелері шөй бағдық таққан қолыр, месте атексен қалалар. Мастер қолыра, мастердар кітті, студент кіттен баран, студент дүкірін, күйен кәбі хансепті. Оны студенттар менде дейділдер, ағызге бәйбер келендер. Бейі бәйені кітті, ұлқан жоны кітті, мандық кітті хаджар бұтынға. Ну чыл та Каспар Ведливай хохтер Александра Торевна он эн тохти ханыгыны диллер. Он тер булак бити. Беме кылур, эме он нуже, эме хеже курдук. Улухан международный кылур, инди фестивальдерге бардык, Улухан мастадыр гытты гытты бити. Аны баһаңа келбеттен кимде яханлык биле этерге лыскитке бербет. Онны хаҗаңын Улухан мастадырдан үйрәнәгән көрәгән булды. Болһин өсе шуй курдук. Булла ханагар. Улухан җаны гытты биле бирге алты ханын опыталар болаган деп атты. Үйрәк болар болады. Үйрәк. Онлык хөп төнөттән ире хорошой байта кепсәтте бит. Бу елгы бу фестиваль тула онна Анатолийдан паркка үләтә халаты дитен үтә мөкәттән кылгасты көрәчләре, истәчләре ныр өсе тугынан көндүлүге төсә хатагаты бу ел үләгә тух ханны күрәтләр баллары. Үләгә. Тон круг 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 барын курдук. Тохтар бут әлбәх аттракционнар бут келен карарын хыннанарын чөйдә хыннанар бүтер гелен хыннан ахыр гытер багарын әтемин сасерин алык тохтырын не өлҗиттерин. Хөп онот Александра Анатольевна бу бериге күттәкләр гелән ите бу хыллатытлар якутия мастеровая кытта хаҗам дит. Якутия мастеровая дин. Кылгыстык хатардан кепсәр.
Бола турар, бағаңиттен аралды бұты. Онна бұл субботаға туық болуқтақ. Бары хаматақтық шестве болуқтақ мастердар шествелері. Онна тұн бейл де Якутия мастераваяға он регионтан келбіттер. Межі региональный бола тұр, республиканский ері болбатақ. Он регионтан келендер күтті ажалар. Ол бұйыр ол алты айтырымей келбіттері. Ол ең олыс үші өнтірейіне, оның бұл сақайырын олақтақтырын барғытын ғырыбын, жүкізгі олақтақтырын. Оның келен выставка ярмарка болы, аты күту да бар, выставка да бар, үші баң оқтар бағылар келен көліқтірін хөп. Оның сөй өсі бейдет яқын хөп, әді тұқтен хөғын ген де артап ек бұтығыр бейім үбіләйінен көрдей хүджабыт. Үп қарчы көрдей бейд, оның... Аха, онук өйүр жаны көрдүү бит. Онна үлелерге барыгытын гарабыт жака. Хөп, мактанабын. Антоний Толиевич Александр Анатольевна. Бүгүн келген кеттин ул бүкөтөр, Владимир Хамнасов кеттер сетигине. Бүгүн келген ул жада бүтөр мактанабын. Күндү көрөчлөр, берин баштык өтөх мен антымык таатым. Берген биге 2 мүнөт эле автоулга барабы, толкениттен биге 2 сөйлөмөк бетигер. Үктөн яп бит. Эмне? Кепсит яп бит. Радионист тәчілер, күйіқ қыраны көрәчілер, шәпергер келдебет, тәтем чағын көрігіт, Еханан Левинар Маліксев, режиссердар Екатерина Голикова, Мария Новгородова. 32-11-616, 32-00-616-ден түліппенлер бетулі лилер, берем 2-с түхімеға, түхерін ұлықты ұқтыру ұлыстарыттан рапақ кәрі, местетігер үйеренен еденет олару бағырыларғар анаммыт пуск бірек тұла. Кепсет яқпет. Бұл проект ұлаттан беге бұлырын бұл проект ұлықы келергер ме кепсет беппет. Латоттан бұлырын бұл ұлысқа тиян үйретенлер ұлыс ұлықты оқтырын арас еділерге үйретен, еділері бағалан, жон әрге сүргеті көті құрылдан әджар. Бұл тұла бүгін беге кепсет яқпет. Едені ұрутан білем неркен үйреғари проекттарын дирекциятын салайар Наталья Валерьевна Федотова. Нұрабы. Едені Идага тухайи дирекцетин профориентулага Ульяна Михайловна Эверстова. Дураба. Пуск барьек тухнан күрөшле битигер өссү бит дахана тахырда тыякка бу деген рутан билем ниркин онун ати үле тунгы тахайра дикти тең теңине. Бу булганда бу проек хаддах охтомуда дияка бу кетенче хүлбе халакка аксыны төт күнүгер Тарасенкага Владимирга Тахаран Андрей Владимирович Тарасенка Тахараннар бу идеяны киллерге кайын ден чат правительствата киллер бите биги булганда урутан билем нир ким бу маны бастан эксперимент курду горный лугар киллер биппит. Онны болла ана үс профессияны киллер бип болах бутна сварщик, бетонщик, онна каменщик, но ол онна качылаға та хэтті түгінші ден күтча бүппіт. Эти сыналара үксе үс төгіл күтча бүттіра. Онна манна үлета хуох, онна әдер үтчат, онна нехелек, Эрджонун көгүлән үйрәп бит. Бу булганы проект былырын үчөй бәти күләлән үс тохты кабы не ли? Туту объекттерге. Туту объекттерге. Тогы дә хәнә былырын манчара нюлары булып тора, ул онны ана мыт бу җоннары онны белемнәеп бит. Киннәр белемнех туту объекттерге үләләһәлләрге аны таһаннан бу үрәмми җоннар бут ол бор туту тугар эти сварка тутугар киреннәр бәләрен көгүлләрен киллерәннәр бәләрен инициативаларын киллерәннәр үләләһән саглап тора. Худруга дигә такка улуска автобус тиер специалистләрдә онна онно бар үтчаты яр жону үрене баглаг жонлары үрәтән этергәл биле идене баглыйлар көркәмләр булды. Онлык булган тахсыр тоо дитәхнә бу кылгыз кемегер бәм профессия лагына ди. Ул ата мин тохтя кайбы хакылы этекка бу сатабыл, ну, человекка компетенция, мин кандык бар компетенцияны багылыкпын сөптен. Ол ата рабочая профессия, кан бар надо, например, сварщик, бетонщик, он каменщик, беги тохпытыгар
олох путугар надалах, например, эркиги олборда туттарларыгар, эбетер буддилергер туттармалларын оңороллоргор киннерге мен надалах курдук тегана опыт. Ону тагынан болаана муанна бихибилебит бихиги экономическэ тохпут нарулар ягджар, олеген бир иделах, бир дипломнах кихи болара табгаха хоқ болла білеген. Олеген қастағыны өріттәк саты бұллақ жонлары өретейден. Бұлырын әте горнаға өреппетей бітейді, оны там бұйылғы бұлан сыл сұрық қайдағай. Бұйылғы бұлан сыл сұрық боллағаны бұлырын беге сайын Илдархан ғранығар кәйамыд 2 миллион төсіз күрдуқ сумманы сүйдібіт, ол тағынан өсі әбі екі лұғы келдерді біт, ғорнайы бола қаларды біт, тоғы детәкіне бұл болағына бор босқа үйретті, бор босқа үйдені үлгіден. Екі ұлыс бұт болағына бұл амма, онына ұсалдан. Тоғы бұл екі ұлыс боларын бары білі біт ұсалданға бұйыл сайын ақсы спортивны әнюлар болары туралылар, онына ғылай үс әбек керекті. Екі бұрауынғы, онына бір мында баға. Ол онына дейін келлерін туран, онына бұл аммал ұғығар болаған әме объекттер керелер. Бұл үс ұлыс бігіп білер бүтті ғығар, екі тегінші хүрбе төт сылғадылы бары білер бүт националный проекттерден бағылар. Бұл әрге дейттен ғаңа үчіге тұрқтақ дияға көхүйден. Ол ата бұл демография, онына әрге дей көхүйтігір, онын образование националный проекттергі көгілігін, жону үйретті, жону үшіге тұққа келлері, олген бұл строительні өттін ұлағы да алып бұл. Қаған бұры келі қағалынары өтшетігір қағалынары? Амбастан ғорнайттан да? Ғорнайттан бұл жы қағалаты бұд. Бұғдырдағыта олыңның өңәтті күнігер беге ярмарка вакансы именно тұқты қабы үлетті қоқтарға оның әдер үтчаттарға 35-тергі ұрдылы ярмарка вакансы үйпіп бұд. Оның болағына бұ үделелері бағылықытын сөп, бор босқы үләліқытын сөп, бағылаңыз үләліқытын сөп, оның ол жы тәрітелерге үлеместетін күрдік. Үйренен баран. Да, үйрен. Оның жы қағалар күрдік. Оныттан бұл понедельникті олыңның үрбағыз күнігер беге установочна бұчайшы семинар үпіп бұд. Ол семинарға тоқ бар қайттақ интернет нөңі беге цифровой платформа бұтығыр үйрені тұғынан сейілі кәпсәй өппіт. Оны тағынан қайттақ мәне кейі үйрәмет, маңна болағына әпіппет бастан обязательно те медицинская справкала болуқты ақтар. Онына білі бұл иделерге тұғайылан тұрбұт бечәйтті ақ болуқты ақтар. Например, уже кейірер үләлерден. Оны тағынан беге болағына маңна көрбөппет тұғы көрбөтті. Бұл бірайыққа беге отудыққа кейі үйренәрі жер, тұжы үйренәрі жерлер. Ол бұстығыр бір түйете бар. Кені болағына ола бәтін тұғын каменшік үйдетін бағылын әтәден, онын кейребін ден бәтін тұғын келерді, онын екі осколы ғыды. Сөп, өтшіт көріш, әр жөнері бұл баққа осколы ғыды кәрің армия бар дейді. Да, да. Бұл үйрақтағынан аны профориентационы біле ғытылдары бітті, Үлен Михайловна. Профориентологтар бұл, бігі кеміт профориентологтара. Бұл үйс ұлыстарға сайын ұстата майға, юнға, юлға как раз таки тоқ профориентационы көрсігілері ұтықтақтар. Қолбан үйс-үйс әдәрчаққа, онына осколоғыларға ұтылықтақтар. Ол бұғығар осколоғылары күтары үйраққа тұттарсағын тұғынан, әден талағын тұғынан, қайдақ оны талыққа өбі, қайдақ бәғіт тұқ интересті ақыты, тұққа способности ақыты, бардың ұртан көрергіна көрсігілері табыт. Әдәр чаттары күтті
үләға қайдақ, үләні қайдақ бұларға, үләға бастықы біремеға қайдақ адаптация ағарға, ол тұғынан әмей сегілі мастер-кластары тұқтақ бұд, онына көрсе үйлерін ұрықтақ бұд, үш ұлыстарға. Білген видео бар, имидж бәді, оны көрді көріна қаққайын, бастылар шырдырг берін. Национальной подготовки Республики Саха-Якутия наработал пул проектов, направленных на подготовку специалистов нового формата по приоритетным отраслям региона. Одним из таких проектов является передвижной учебно-строительный комбинат «ПУСК», организованный совместно с молодежным правительством Республики Саха-Якутия. Ключевая идея проекта – обучение местного населения в муниципальных образованиях востребованным рабочим профессиям без необходимости посещения учебного заведения, трудоустроить их на объект строительства и проведения профориентационной работы со старшеклассниками. В 2021 году проект в пилотном режиме был запущен в Горном районе. В марте слушатели курса «Сварщик ручной дуговой сварки плавящим покрытым электродом» приступили к теоретическому обучению на цифровой платформе ЦОП. А практические навыки они получили на строительной площадке жилого квартала в селе Бердегостях. Партнером в организации производственной практики выступила строительная компания ООО «Адгези». В мае 2021 года 14 выпускников первого потока успешно сдали практический квалификационный экзамен и получили свидетельство о профессии рабочего с присвоением квалификации «Сварщик ручной дуговой сварки плавящим покрытым электродом». Проект позволил местному населению без отрыва от дома, работы и учебы освоить востребованную профессию. Все было вандак, вертеллера, но и дуговоранра. Канада коракавар бахани вернаамбо. Оно бу туданте. Пандемия нам анак тудан вираталлареше. Эвичанато. Тестирование бле. Телефон на норогун он нам анак практика аман производственный вандака. В этом году проект «ПУСК» стал одним из победителей гранта главы Якутии. В следующем году проект планируют реализовать в трех районах республики – Амгинском, Горном и Усть-Алданском. Благодаря проекту жители районов смогут освоить профессию сварщика, каменщика, бетонщика, не выезжая из родного села. Центр опережающей профессиональной подготовки Якутии приглашает жителей на обучение. Те, көрін астывыт, кері баран тұтығын қабығын, өлелен қамдығын барар. Ота білеген, бігеке, бері бір кесті өмір бұ ғорны ұлығын бағалығын бастығы ол бәрісіне кәтеме қол бұнға жек бұд, бұ администрация түттені меған аныс дек бұд. Очы тұғар, білеген бәлер қас кейдеті үдей? Опсая сүйс әдәр үтчат отут бестергер дылы үйренектәқ, оны тағынан 300 оғы профориентационны үләнән қачылылықтақ. Бұ болуына бей грамотына онлықтен тұрылар, онына қас ұлу сайы бей квота анаты бұд, бұ алады ғорнайға бей қабілін отут үкке, онына ұсалдан, онына амма отут төтті кейден. Өте квота деймет? Квота ден бу ата сүйсігінен сүйі аңардатық бүтте үсі ұлысқа. Онына етігігер үсі аңардаты бүт, еті сывашығы бетоншығына кәмешігі. Әп, бақтал. Білген тоқтығылға ұрауат көнді көрашты. Бетолкенеттен беребет алғы барияға арақсыман бігінің үтті білгі олым. Күндіз тәтшілер, күйоқ экранның көрі өтшілер, тәтім жағын істағыт көрі ғойт, оны ұттон беді әтәна қарды бұд, бұ пустен бір ек бұд бұлырын сағыла бұта үлетін ғорны ұлғыттан, білігін беге ғорны ұлғын аға бағалығын бастығы ұл бұй әтшетін, Сарданы Степановна Стручковыны көті төліп өні қол бұна бұд, Сарданы Степановна үйті өкінінен істағын. Бұл бұл ұсқ проект олы кәпсет олыра бұд. Бұлырын өттәте ұл ұсқ өтігар манчары өн еуларғаранан специалистері, чаттары үйретен, идерлерін еде олан бағылабыттар. Өттін өлі қайда қаспытай әйгеттен бұл бұл ұсқ проект олы меған ағын істейді бейт. Өттін бейқы бұлырын ті әтілебеден көрдік бұл ұсқ проект үрдегі шөдік үрләбді. Офсая 16-та студен үйрененнер. Барда білерге құрдық қамсығырыты болын дистанционны өреметтері теорияларын онлайн телефонынан жерес, онтан құрықтырғы нелекке барға ұсқолыларға білі компьютерінің кейін өрені болбыта. Онтан болуына өм ұйығар бігеге практикаларын баралырғыр әдгезі дентерілті бігеге
элбэх квартиралар жилер тутаһаджар, квартал оңоһаджар. Олымнатан практикаларым бар буттара, производственная практиканы. Үлдәүші дегенна практиканы бараннар, 16 буттан экзаменнерін туттараннар бары корочкал буттара. Онтан практикаларын чүйдік бар бұт олаттар үс ол сразу адгезияға өлі лейх ал бұттара. Онтан хорық олаттар ти манчары кемегер, ти сваркаға қолтураланыр тұн бәлігер қатшың ұсты бұттара. Қаста олаттан иделерін оларытан білген алмазына барыген бардылар. Онтан бұл бірайы көжістеған көрдірді. Тұн ғорны лұғығыр тұту тетіміне ақтик бара тұрар. Был рындағыны, бұйыл дағыны, онытын бұл 10 ғылға инеке де қада әлбәқ тұту барар бұланынар, оның бұллана бұл рабочы идені бағалағын білігіне кәміне хам айттын тоғыстық болын тұрар дейханады. Оның бұлына бігі үтчаттар бұйыл бұл бұз проект халғытығыр 35 кейіне бұз қойыр текті әқпет, оның бұлына бігі бұл ЦОП терлитага мақтана бұд, бігі ұлыс көмей бұйыл кейрен манна бігі үтчаттар бұдын басқа үйреттерін бұл үтчаттар бұд, үліті ғоғы үтчаттар бұд иде ұланынар, білген бұл надылақ профессиялары бағаланынар, бәдерін тұн ұлық қосуыларын бұл ұқтыра демет бігі үрдеған ден әріне бет. Хөп, бақытылан Сардан Сипановна, біз бірең бұланған қолбына қ Әйтек күрттік әтін әрді бұл бірек бар болан әйті үтчәт жон, үйлі болан, әйді бағалан, білігін әйті күрдік әдгезеден бәдің кампанияға үш әлемесі тер тексі біттер, бірі бұңсылың әскәт еген үлі үйгі жалар, жонан чақчы көжіштәк бірек. Білігін өттін теория өтті араға бұқы бара тұрары болу де, үлін әйті түгін кәпсерін болдылар. Тұл қанық түйімақтартан тұрары, анбастан теория болу. Сүрін үз түйімәқтәң, бастығы түйімәқтен бігі ЦОП цифровой платформатығар видео уроктары, лекциялары, тестары, ең ағалар барытын. Икі сонны үгістен түйімәқтәр бүт бігі қа именно бұ учебно-практическай, онна производственная практика. Тудан қабан олады. Де ол аға автобустарға, барта толыру қачылан, ұлыстарға яннан тиен преподавателлар, производственный мастердар, онна ол туту площадкаларығар тоқ болар. Именно практика. Кімнәх, ұғуячылар кімнәғы? Ұғуячылар болды ғана мұнна үш колледж кейді, олата Якутск индустриальный педагогический колледж, Юхеблютағы колледж, онна нам техникума. Бұл мұнна болды ғана бігі бары атын қас-қас бірділеріттен профессиональный программы көрді материалларын ғанаттан оңырон, онна тоқтекөбі ацифровка ден, олата ғана көріңнер келерін. Цифровой платформа келер дебит. Онна білген бұл күлін тұтар бастығы күніттен үйренәчілер бет сағылатылыр үйрәқтарын. Бұл үйрәқ болағына бірей болар. Ол егер бастығы этап квалификационны экзамендарын ұжы тұттар алылар. Ол ата теоретическі өтетер, тестирование тұтар ұжы оценкал алылар. Мұны тағынан бұл әне пітін күрдік, әте производственный практика бірейметері кеннер бірді білләк біт дневник толыра ғуна ден. Бұл ата мастер, прораб, әбетер қанна үләліріттен кенеха тұқ берер. Үлі. Ол үләтін бартын табғастақтық, оңырын толыру ұқтақ, онына оны қатын тұттыран, де бідді әрі Иккіс түйімек экзаменгер кейірер. Ойчы түгір аға нестен біліметін, білі үлбітін, он түгітін тұтан қабан ойулан тұттаран, экзамен тұттаран халғы барар де. Хөп, білген аны өзсі бір көстіу бар, оны бері қайын, көдірі қайын, имиджі ролик. Прошел все марафоны желаний, потратил 100 тысяч рублей, но пока ничего не заработал. А это Макс. Он прошел бесплатное дистанционное обучение на бетонщика и уже зарабатывает больше, чем Альберт потратил. Хочешь начать зарабатывать, а не ждать энергию космоса? Центр опережающей профессиональной подготовки проводит бесплатное обучение в рамках гранта главы по трем профессиям. Бетонщик, каменщик, сварщик. Если ты живешь в Горном, Амгинском или Усть-Алданском Улусе, тебе до 35 лет, звони нам и получай профессию бесплатно. Дәнен
Так, калтайга хаджима дена бағала қамнаста ғулелен ден, жүй барик, әтлен тетлер. Беге қар иддені тетлерді. Очетуар, ен хаяпкалары ен өтті қайдағай. Онна, бұ бір екпіт енекетін географияты қайдақ болуғай. Бұ кинер ұлыстарына мұғырда маккар ете етчегін етті қайдағай. Эти оттуда беги коробит, бо была она самый табагастах, беги были бит сахаря улахан кинг, он артика это еще дик коробитен, он не эдерича уксахала эдерден, оно были идени уларты бу строительне бу бакка атын компетенциялары, атын сатыбылары киллерэген, олата бете оңорон тахарар сатыбылары оңырухтақ бұд. Олады онына олықтық программа олықтың оқта, бұл білген қастылу ғықытты кәпсеті кәпсеті әжі бұд. Бұл әң ұлу ғығар тақса әжі бұд. Оны үшуе бітті ғана бұдтыры. Оны біле тоғы өлеңі тақсы бұдын білі волскейл бітеде автоволокно, онына білі цифровой компетенцияны бағыланыр, жоннор бәлерін тоқтарын, оңыр бұд тәрелерін білі маркетплейс, интернет, магазин күрдік атылан дұ, әбетер атын социальны сет нөңі атылан дұ кілеректерін сөптен. Болон сөптен ғана бұд, бұл маңы өсті әлбәк тұн толкудах, чуйдюк чочуллан, тағыстағына үчуе бай бірайек болу дегені біт. Ото те, улус егер қолуыра кемне құрынелер білден тұрар ол, ене администрация раға бардын қайры олады. Улус қолуыра өтейдеріне бағалыған бағалақ қолуыра білден, ұсалдан 35 састақ, 35 сағығар дері көре өтчевіт көре олар болу. Вот именно мне были бы такие пенджи, что на барабане идея была, какие на той администрации так работало, да, хоть давай. Ага, мне была она беги центр занятости, ус улучшение, которое еще этих сетей лягти куда лежит будет. Он на бартен эти оттун кинер бухаран улета хок чаттарга кепси бу а то хай бу то хотя хаби қас ұлыс өрек сағалынынынына беге выставка үйті бұд еті ярмарка вакансия дейбі күрдің. Онына кәпсейбі тәмесі хилі қайдақ боларын. Онына біле қас администрация, район администрация бараларын күтті сөбілігі түйерсер. Ола ата әтіне бар туту тәрелттілерін күтті. Мана усалданнар үшін бай тоқ оңыр бұттар еті, қастаны тәріттені күтті ұжы долғы бардыған, онына ғорны ұлыстар әме үст тәріттені күтті. Ола ата манна ұжы бейстерге ол баққа қаста туғынан арқысы өренелілерді производсен айдары. Оның бұ тұту тәріттелері бейеқа бәбітер көмілеспіттері үшіне күрдіқ мұған тақысты. Онна тухтя хаби би бары билебит бу местный кадр в промышленности бебит олохтох эдерча пыт каннык багара тутер бети кирехта гулалехтахтен ол хем бу строительне өттүн талахатат туту өттүн ден. Трипен бар да? Тухтен эти идерет тебит ишей байтык ордук инник ханык итетин талалдары. Мен бәрәдә бүгәдән сабарчы көтте булды. Сабарчы көтте, тогы дә тәхәнә кине надалах бары түтүгәр. Тоқ бар. Эти әттем дә тутуга надо, промышленность кан надо. Эти, блин, булланы ти горныйга төт төт нәһәлеккә газовы өте магистральный тоқ кирәк та. Газ. Ул аны мис сварщик надо. Хәп. Кирәч бик тәгәр истә, чибик тәгәр итү күнүнән. Алло, дорабылар. Дорабым. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Асвета жеттіні оған беса айты программаны тоқ бар, сақы өлі барыта, әдді тұрар оны сәтті оған беске программаны бары күйтебе. Отын әтелілер, күндет әтелілер, бүгін әмеп біттірі, болар дейін. Күндіс әмеп біттірі.
Радио программатын чахчоттон хепкетегет. Хасырда кастыма каталанар күнүс маңдың гылжыттар бар булуктар маңды кепсити болу дейін. Оны тенге инстаграм сирей битигер. Хырда табыт колбоның истинг дейін. Оныттан бу маңдан кепсити бит албат. Бу кепсити бігене интернет, ютубка каналларга, саға көдіретінер кампания архивыгар барты кейрер. Онына каталанар дағаны түйінін кейхетін. Онын итеттігер күхалғалар көстіп әппетті еқанады. Хөп, оныттан темікке беремі бидері қалла сөтуға тейтігді. Бұхи бұл проект бұд үддік сетегілердің. Тоғады тәқіне бастықы бұлырын беге лучшие карты Министерства просвещения Российской Федерации кербеппет, профессиональный үрәқтәген әдір үтчеті күттөләлейден. Онына бұйыл болағана бұл алуңы 14 күнігер. Беге проект бұд сақағерін үтшуге үддік саты бұллақ практика дейін кетті Смартека агентства стратегических инициатив. Оны бұ қартанын көрдіқ бүтіне беге хақағерігер үз проект бұтын келдір әңден сөп. Атын регионнар проекттір әлбіқ, оның беға әтеме сетегі күрдіқ болар. Олыс жүгай сетегетін үйіргөті тәңгілі стәбет, оныттан бұт Иден уртан билем ниркин үлетен камна ханаттан бирилер битигер бекиме сырда табыт. Пус бреке нигелях болдон. Кален ол зитав күтер мақтал. Көнді күрәшілер бит. Чоғылан итча джон. Өскөт нотур без саас кетгер дере хеге бекин көрі болдар гыт. Пус бреке туханын, идене бағалан, юректа, гулелях кеге болын ген бағар қалабын. Хытан олырон қаламан сылбырға тықыл джингілімне хайуэрі көтемел жолоқ күйегер болын дейбін. Беремін темік түйбін. Әтәңгі хаджик.